Selamat pagi, Kaka Arka. Asik deh. Kamana do torang, Kaka Arka? Kamana mana hatiku senang. Asik. Jadi, Kaka Arka, torang ini ada di apartemen daerah mana ini, Kaka Arka? Di PIK 2, PIK 2, Tangerang, Banten, ya. Berarti belum termasuk Jakarta ini, ya? Belum dong. Belum. Kita beda provinsi. Beda provinsi. Beda provinsi. Jadi, torang mo bikin apa di sini? Iko-iko jo. Ini depe bass ini dapa borongan harian atau borongan ini? Waduh, sadap skali depe apartemen ni. Kaka Arka pe pilihan memang tak pernah salah memang Kaka Arka ini. Leher. Leher. Eh, Mixway di sini sunyi-sunyi. Oh, di Manado kan rame. Di sini sunyi do Mixway. Sekarang torang di jalan ini mo menuju parkiran, ya. Ini apa? Oh, ini depe food court. Oke, depe food court. Ini lia sana ya, food court. Mama. Bagus sih, cuma kan ta pe doi nyanda ada. Jadi bikin apa? Ini depe bajalang rupa dapa lia memang jao, mar kalu ngana bajalang dalam sukacita, terasa dekat. Betul nda, Kaka Arka? Betul. Eh, apa dang? Kan main do, eh, ta kira do goraka. Let's go, let's go. Eh, mana CEO? Aduh, CEO da sibuk deng barekam sana. CEO, capat jo, CEO. Ah. Oke. Oh, my love, my I've hungered for. Oh, my I've hungered for. Oh, my love, my I've hungered for. Yes. Jadi, Kaka Arka apa? Jangan lupa, ya. Jangan lupa apa? Jangan lupa sukses. Oh, my love, my Masih bersama Kaka Arka dan Kaka Oni yang so nintau apa dong da bacarita ini. Hah, apa? Batavia PIK. Oh, sini tampa-tampa makang, Beb. Tempat makan sini. Kalau di Manado sepeda listrik, dia pake di jalang-jalang. Di sini di dalam kompleks. Beda dong. Nah, sini dalam kompleks ini. Eh, dong dua ulang. Guys, kita makan es krim, guys. Habis makan kenyang, kita cuci mulut pakai es krim. Iya. Tuh, guys. Let's go. Kita makan es krimnya wet drink. Wet drink, ya? Wet drink. Oke. Hari ini dia jual cukup sundae yang rasanya coklat orange, red bean, dan brown sugar. Nah, kita pilih yang mana yang enak ya? Coklat Oreo sundae, Kak, best seller dia. Coklat? Coklat Oreo sundae yang ini. Oke, coklat ini. Oke, ini satu. Let's go. Apa sih? Itu ya. Itu? Dua. Kaka Arka itu? Tiga. Oke, tiga. Sama kameramen empat. Empat. Oh, iya. Weh, suasananya bagus ini, Ko. Weh. Guys, doakan Opo 5 tahun lagi tinggal di PIK. Amin. Nah, Opo 2 tahun lagi. 2 tahun lagi. Iya, 2 tahun. 1 tahun setengah lah, Opo. Ah, 1 tahun setengah. Diskon 6 bulan. Amin. Shoot tuh anjing-anjing. Painkillers, muscle relaxants, prednisone. Jadi satu hari ini torang pagi-pagi so jalan, meeting, makang sudah. Sekarang torang bajalang dari sini ke rumahnya Koko Andri, ya. Pas di sei pa kita ini ada pagoda yang viral. Oh. Viral katanya. Betul ndak, sayang? Iya. Sesimpel iyo. Ruko-ruko di sini berapa M, Ko? Ruko-ruko sini sekarang mungkin udah 10 M, 9 sampai 10 M. Boh. Bahkan ada yang strategis itu mungkin 11 M. 11 M? Satu. Satu Mama. Ruko. Cantik sekali nih oto, mama yo. Uhuh. Honda apa ini? Honda. Bagus sekali nih. Foto lama. Yoi.